Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Dimapur Chamber of Commerce and Industry pra Dimapur te indefinite shutter down lobo koa to Dimapur Urban Council Chairman Federation pra support kurishi. Manipur DGP pra tai laga Nagaland counterpart ke state te Mao community thaka khan ke bhal security dibole urge kurishi. North Korea laga top leaders pra country te military drills khan intensify kuribole janaishi. Women's Premier League te Gujarat Titans pra RCB ke 19 runs pra harai dishi. Dimapur Chamber of Commerce and Industry, DCCI pra Dimapur te multiple taxation, intimidation aru alag alag Naga political groups khan pra businessmen khan ke tai khan laga office te summon kuri kena Naga aru non Naga businessmen khan bishi dukh pai thaka opor indefinite shutter down lobole koa to Dimapur Urban Council Chairman Federation, DUCCF pra support kurishi. Press note te DUCCF Information and Publicity Secretary Kevipitsu Savino janaishe ki DUCCF tai khan illegal aru multiple taxation demands opor tai khan laga position public aru law enforcement ke janai dibo nimite duty bound ase koishi. DUCCF janaishe ki illegal aru multiple taxation demands to khali business kura manu khan ekla nohoi kena contractors, public leaders, suppliers aru local sabji bikri kura khan pra bi face kuri ase koishi. DUCCF pra administration ke illegal taxation collect kura laga unions bishi hoi thaka to check kuribole urge kurishe. Signatories janaishe ki Dimapur city te shutter down loa to DUCCF nimite ekta bishi dangor concern ase koishe, aru tai khan local aru non-local traders aru shopkeepers laga sentiments buji de koishe. Hoile bi DUCCF admit kurishe ki situation to out of control hoi ja nimite itu cause to support kuribole olai koi kena janaishe. Itu nimite DUCCF pra Dimapur te thaka manu sob ke problem itu bishi deri hoi kena dangor hoi kena naja age te support dibole janai dishe. DUCCF pra law enforcement agencies ke tai khan ki ki kuribole pare kuri kena itu problem to society pra hatai dibole janai dishe. Recent development ekta te Southern Angami Public Organization, SAPO, SAPO pra Mao citizens juntu khan Angami jurisdiction te ase, tai khan ke customary norms hisab te tai khan laga native te wapas jai jabole urge kuri kena directive issue kurishe. Directive itu to disputed mati hua jaga Kezoltsa te Manipur security forces thaka nimite jamala hoi kena tension olai thaka nimite dia laga ase koishe. SAPO President Engineer Tapul Hopovi aru General Secretary Swelul Pucho pra tai khan action itu loa laga reason to Angami jurisdiction te thaka Mao citizens khan laga safety nimite ase koi kena janaishe. Directive itu to Mao Council pra Angami Public Organization pra Kezoltsa, Kozuru, Kazing te Manipur Rifle, Police aru Security Forces station kuri kena thaka khan by February 20 tarik hatai dibole koa ultimatum to namana nimite ase koi kena janai dishe. Incident itu opor Manipur DGP Rajiv Singh pra tai laga Nagaland counterpart ke letter te Nagaland te thaka Mao community khan ke thik security dibole urge kurishe. Itu nutun development pra Manipur aru Nagaland te thaka Mao community laga majute concern aru panic cause kuri ase koi kena Nagaland DGP ke appropriate action lobole Manipur DGP Rajiv pra urge kurishe. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC pra Assam te ajikali both state aru non-state actors khan pra ekdom bhal pra plan kuri kena Assam te thaka Christian community ke attack kuri thaka to bishi alarming ase aru sob manu condemn kuribole lage koi kena janaishe. NPCC Communication Department pra olop din age Assam Police pra survey undertake kuri kena Catholic churches ke target kura aru Hindutva organization ekta Kutumba Suraksha Parishad pra missionary school sob te pra religious symbols hatai dibole koa itu khan sob Assam Healing Practices Bill 2024 juntu BJP government Assam pra enact kurishe itu piche te hoi ase koi kena janaishe. NPCC laga hisab te Assam te etia ki hoi ase itu to Manipur te choli thaka violence pra bi bia wala ase koi kena janaishe ki itu duita state te bi ruling government to same party pra ase koi kena janaishe. NPCC pra BJP government pra Assam te minorities opor eneka discriminatory assault kura to condemn kuri kena government ke urgently thik step loi kena minorities khan laga bisas to wapas regain kuribole urge kurishe. NPCC warn kurishe ki jodi itu nakurile sal sal pra ekdom bhal pra thaki kena aha tradition to bia hoi jai kena wapas thik kuribole napara hoi jabo koi kena koishe. Delhi Rouse Avenue Court pra Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke Enforcement Directorate pra tai bar bar mudu laga case te ED pra summon dia to namana nimite March 16 tarik te aru summon kurishe. ED pra court te Kejriwal against tai aat bar ED laga summons skip kura nimite second complaint file kurishe. Kejriwal pra etu opor janaishe ki tai March 12 tarik din Enforcement Directorate ke via video conferencing jawab dibole ready ase koi kena koishe. International news te US aru South Korea laga joint military exercise choli kena ja time North Korean leader Kim Jong Un pra tai aji military base visit kura time tai laga country laga military khan ke practical actual war drills intensify kuribole janaishe. Base visit kura time Kim training facilities khan kinika jai ase etu inspect kurishe koi kena official Korean Central News Agency pra janaishe. Sports news te Women's Premier League, juntu maiki manu laga cricket league ase, tate Gujarat Giants pra Royal Challengers Bangalore ke 19 runs pra harai di kena WPL te taikhan laga first win register kurishe. Gujarat Giants WPL te itya tak sobse bishi score 199 by 5 score kuri kena ase. Itu to tournament haribole RCB nimite third time ase.